helo na Frân Wen. Nath o dderyn bach ddeitha fi bod chdi'n codi arian. Nia Ha sy'n yma, na'n atgof cyntaf fi o Frân Wen yn teimlo mor hir yn ôl erbyn hyn. Yn ôl yn yr ha lle nath ni greu sbectol y prosiect ha cyntaf i fod arno fo. Ers hynny, dwi wedi cael llu o brofiadau efo chi, wrth gwrs. Dwi wedi bod yn berson ifanc, yn gwirfoddoli, fel aelod y bwrdd, fel artist llawrydd, a bellach yn gweithio fel cyfarwyddwr cwmni ifanc sydd jyst yn enw posh am gael chilio a creu stwff anhygoel hefo y genedlaeth nesa o bobl ifanc sydd yn nghlwm efo prosiectau ni. Mae cartra newydd yn blaenoriaeth. Mae'r cam nesa yn esblygiad y cwmni, dwi'n meddwl, a dwi wir yn edrych ymlaen am y diwrnod yna lle byddai'n cerdded i fyny at nyth neu panad a mynd ati i weithio ar yr holl gynnyrch anhygoel dych chi'n gynnig i bobl ledled Cymru. A dwi'n edrych ymlaen i weld chi'n nyth yn fuan. Hwyl am y tro.